Oi bro. Kei te kōrero koe ki au? Kei te kōrero koe ki au? E kōrero ana koe ki a au. Kāore tētahi atu i konei, nā reira kei te kōrero koe ki a au, nē? He ao whakaaro tēnei tangata e kōrerohia nei e koe. Oh, nē rā? Nau mai, nau mai, kōrero mai. Kei te kōrero koe ki a au, nē? Kōrero mai, kōrero mai. Kei te kōrero koe ki a au? Ai ai bro, kei te kōrero au ki a koe. Waiho ohu ki waho i te whare. He haunga rawa man. Oh, kia ngāwari te kōrero mai man. He tama noa au. Mum! Oi! Wai o te potiki. Who the fuck do you think you're talking to?